Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo, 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 Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bẹdẹ nẹ o Ẹdo, wa bọ owiẹ, vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bọ avan, vbe ẹvbo ne uwa ye, wa bọ ota, vbe ẹvbo ne uwa ye. Wa hia bẹdẹ nẹ o, etu uwa hia fẹ ni rre owa kevbe ni rre isi. Wa ku yọ o, wa bọ owa o, wa bọ ẹvbo, wa bọ iwinna o, wa bọ isẹnmwiẹn o. A vbe kpọnmwẹ Osa, uzọla ọgbọn a ghi vbe ye na, ma na vbe do rhie ẹghẹ ọghe ugamwẹ ọghe Ẹdo, wa hia bọ khian o. Ma tie ikpia, ma tie ikhuo, ma tie eniwanrẹn, ma tie ihunmwu rre, wa la, wa hia, wa sikẹrẹ o. Na do koko gu Osa ne a vbe danmwehọ ẹmwẹ Osanobua. Ẹhẹn, ne ugamwẹ na vbe gha re afiangbe ne ima, ọ vbe gha ru uyi ne Osanobua. Hello, hello there, hello everyone, hello brothers and sisters, hello Edo people, hello Americans, hello black and white, hello everybody, hello the whole world. Yes, this is Edo Media Ministry of the Edo Shepherd Forum. We come now to observe the Edo Worship Hour. Edo Worship Hour comes every week on Wednesday. It's a time to worship. It's a time to read the Word of God. It's a time to praise God for life. It's a time to pray concerning anything that is in our mind. I welcome everyone to our worship hour today. I can see people are already seated over there at home. God bless you. Yeah, I want the number to increase. Call other people to come and benefit from this worship hour. Call other friends and families and people. Give them good place to sit down so that we can worship together. I can see my colleagues with whom we do everything here. I can see Sister Cynthia Osaro is already here. Others are coming. Please tell them to come on time so we can worship together. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo ma ye na o. Ikpọnmwẹ uwa ne ọ ye rre, idẹghẹ a rhun isẹn tota nẹ vbe owa. Uyọ Osanobua. Wa khama emwa vbe ne iran tota ku uwa o. Na koko wẹ kugbe ọghe ẹghẹ ugamwẹ na. Avbe iro wan ma wẹ gba ruẹ, vbe kpọnmwẹ uwa o, iye ima ghe Sister Cynthia Osaro, wẹ ọkpa ghi rre, ọ bọ khian o, do wa hia ma. Ne vbe ka nọ ni nẹ, do wa hia ma vbe owa, Ẹdo, Ẹdo ne ọ vbe ra mwẹ. Do wa hia ma, de odẹ ma, ẹhẹn, ọdọ ma, amwẹ ma, emọ ma, ẹhẹn, amwẹ ma, emọ ma, wa hia ẹgbẹ hia ma, de egbe rran wa, de egbe rran wa, de emwi hia ye vbene ọ khẹke ne ọ gha ye, ẹhẹn, de ne ọ susu ye ọmwa aro rrọọ, ẹghẹ ugamwẹ na, a na tama Osanobua. Da Osanobua rhie iso, ọkọdọ ọghe ima hia fẹ ne ọ rre uhunmwu otagbọn. Ẹhẹn, Osa ne ọ rhie iyobọ ne ima o, isẹ, ọ gia ne erhunmwu ne a ya suẹn o. Ine Erha, kevbe ọghe Ọmọ, kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ne ọ yan vba Osanobua, urhomwẹ ekpọnmwẹ ima rhie nene ruẹ o, u na vbe rhie aro ima do sẹ ẹdẹnẹrẹ. Wẹ ọ yan ẹdẹ, wẹ ọ yan asọn, wẹ ọ yan avan, emwi hia fẹ ọ wẹ nọ Osanobua ne erha mwa. Wẹ ma gagie, wẹ ma gagie ẹdẹdẹmwẹdẹ. U na vbe rhie ima ladian uwu ebiebi ọghe agbọn ne ima do gha rre ukpa ruẹ, ruẹ ẹse o. Ikpọnmwẹ erha mwa ne erha mwa, ẹmwẹ ruẹn ma gha tie, erhunmwu ruẹn ma gha na ẹdẹnẹrẹ, fiangbe ima o, fiangbe emwa ne ọ gha da ẹre họ, gie ẹmwẹ emwi ne ọ die, eke ne ọ dia agbọn khin ima, ne ima miẹn ya ga ruẹ, ne ima miẹn ya lele ukpogbe ruẹ o. Afiangbe ne ọ rrọọ gha ọghe ọmwa, uyi ekpọnmwẹ ne ọ rrọọ gha ọghe Osanobua ne erha mwa. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, ẹhẹn. Iran vbe hia rre o, wa bọ khian o, ọ bọ khian o, Kingsley Fiasugie, ọ bọ khian o, Jackson Jazz, ọ bọ khian o, isẹ, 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 wa tie ni ke hia rre o, ẹhẹn, ọghe ugamwẹ nọ o, ọghe ugamwẹ ẹre nọ, ugamwẹ, ugamwẹ ọghe Ẹdo ẹre nọ ẹre na o, ẹhẹn. Today is worship hour. Call our friends and all our fans. Let them come and partake of this celebration. The worship hour. Okay. We have a Bible text that we will read today, and it is as follows. Okay? It's found in Proverbs chapter 19, verse 14. Watch it. Proverbs 19:14 is our Bible text for today. There, the Bible says, "House and riches are the inheritance of fathers, but A prudent wife is from the Lord. House and riches are the inheritance of fathers, but a prudent wife is from the Lord. So our concentration today is going to be on prudence. Prudence. Let's read this in Edo language. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, ọ rre ebe Itan, uhunmwu 1 rre 9, uvin 12. Ebe Itan, uhunmwu 1 rre 9, uvin 12. Ọ khare wẹẹ, owa kevbe igho ọrọre ukhu ne erha ya wẹ ọmọ. Sokpan okhuo ne ọ fu ẹro, obọ Osa ọ ke rre. Ebe Itan ọ ke rre o. Ebe Itan, uhunmwu 1 rre 9, uvin 12. Owa kevbe igho ọrọre ukhu ne erha ya wẹ ọmọ. Sokpan okhuo ne ọ fu ẹro, obọ Osa ọ ke rre. Ẹmwẹ ne ọ ya mwa na khin o, Osanobua Nundazi. Ẹmwẹ ruẹn ne ima tie ẹre na, lahọ wo, do fian egbe ne ima o, do rhie asẹ yọ ne ima o, do rhie orhiẹnrhiẹn yọ ne ima o, ne ọ lama orhiọn ne u gha re ne ima ne ẹko vu ima, ma ya yin ẹdagbọn mwa. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ọbokhian o. The message for today is blessings in the virtue of prudence. The message for today is blessings in the virtue of prudence. Today we are concentrating on the virtue of prudence. It's a message from the Word of God to all humankind, all people. Prudence. Today, we are not concentrating on evil or sin or iniquity. No. We are going to concentrate on a virtue. A virtue. Some good principle for good living. Virtue. There are many, but today we will concentrate on the virtue of prudence. And in concentrating on it, we will realize the blessings of prudence. The message is for everybody. See, God made this world, and in it are many ways of blessings. In this life, there are many ways of blessings. If you don't think so, listen today. See how people are blessed, and perhaps they don't realize it. There is a virtue of prudence. There are many virtues of life. Love is a virtue. Kindness is a virtue. Peace is a virtue. Goodness is a virtue. Temperance is a virtue. Joy is a virtue. Friendliness is a virtue. Oh! Oh! There are virtues in this world. People are blessed with them and people are enjoying them. Today, there is a rare virtue that many people do not think about. It is the virtue of prudence. The good thing is that prudence is found everywhere. It can be found everywhere, although not many people realize it. You see, I said God created this world and He put so many good things in it. It's a possibility for people not to realize any virtue at all. They just walk on and walk on and walk on and walk on and walk on. You see what I mean? They don't derive joy in anything. They don't love and they think that they are not lovable or they can never be loved. You see what I mean? They are not at peace at any time. They are not in goodness at any time. They are not temperate. They can never be. They can never tolerate anything. In their hearts, in their mind, they are always at war. Some people just go through this life as if there are no blessings in this life. And many people have their focus on the material blessings only and think that only material blessings are in this world, or only material blessings are worthy of pursuit. Today, I tell you, this is not the case. There are blessings in this life that make life worth living, that make life a happy place, and that make us happy that we are in the world, that we are alive. They are virtues. And I thank God that there are many people I have met, many of you that I have met, the people I have seen who are endowed with virtues. Virtue of love, virtue of joy, the virtue of peace, and goodness, and kindness, and temperance. And when you meet these people, you love life. You love life. Today, we are talking about one quiet virtue that many people don't realize. But it is in some people, whether they be rich or poor in the things of this world, the virtue of prudence. Iwasu ọghe ẹdẹnẹ. Iwasu ọghe ẹdẹnẹ ọre afiangbe rre ẹwẹn ifuẹro. Afiangbe rre ẹwẹn ifuẹro. Afiangbe ọ rre ẹwẹn ọghe ifuẹro. Iye, ẹwẹn ọghe ifuẹro. Ẹwẹn bun vbe agbọn o. Ne emwa na gba eso ye dẹdẹ ya odẹghe. Ẹwẹn ọghe ahuẹmwẹ. Ẹwẹn ọghe oghọghọ. Ẹwẹn ọghe orhiẹnrhiẹn. Ẹwẹn ọghe umamwẹ. Ẹwẹn ọghe ọfurre, ọfumwegbe. Ẹwẹn ọghe itoha. Ẹwẹn ọghe iyobọ. Osanobua viọ na kua agbọn. Emwa ni bun mwẹ ọnrẹn ra. Emwa ni bun vbe rrọọ na dẹdẹ iran hiehie. Na o, iran dẹdẹ mwẹ ẹwẹn ọkpa ma wẹ eva, ẹni na ghe emwi, ẹgu iran. Iran mwẹ ẹghẹ ne iran mwẹ ọghọghọ, iran mwẹ ẹghẹ ne iran mwẹ ọfumwegbe, iran mwẹ ẹghẹ ne iran mwẹ ogiẹ, iran mwẹ ẹghẹ ne iran mwẹ ọfurre, iran mwẹ ẹghẹ ne iran mwẹ umamwẹ, iran mwẹ ẹghẹ ne iran mwẹ ahuẹmwẹ. Hi, agbọn wa ye yo, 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 iran gha to ya, ya, ya. Agbọn. Emwi ọkpa iran dẹghe ma gberra igho. Igho, iran gha khu igho khian o. Igho ni, gbẹsẹ vbe si iran obọ. Eo! Eo! Iran gha rre tota iran guo. Iran wa agbọn na ma ma iran. Iran wa agbọn na ma hiehie. Iran wẹ evba ye wẹ ne iran agbọn re. Rhunmwuda vbe igho ni ne iran gualọ, ọ ma si iran obọ. Vberriọ, Osanobua gha ẹwẹn emwi ne ọ bu fuan gua agbọn ne emwa ne agbọn gha mwẹ. Emwa ni mwẹ ọnrẹn, agbọn na ọre si iran ọkẹn. Iran gha mwẹ ọyẹnmwẹ. Ne ọ mwẹ ẹwẹn ọ gha fiangbe, ọ ghe oghọghọ, ọ ghe utọ mwẹ, ẹwẹn ghunghan ghunghan ọ rre agbọn na, ẹ i ghi igho ọ ka ro, ẹ i re ukpọn ne ọ mose ọ ka ro. Vberriọ, wa na miẹn emwa eso, iran ma fe, iran ma ye obọ mu iso, iran mwẹ igho, sokpan iran wa mwẹ oghọghọ. Oko mwẹ, iran gha mwẹ orhiẹnrhiẹn. Wẹ a khian wẹ de ne iran gie ba, de gie ne ọ si iran bọ. Iran mwẹ ẹwẹn ọghe oghọghọ. Iran mwẹ ẹwẹn ọghe ọfumwegbe. Wa bọ wa khian iran, wa gu iran du ẹki, ofiangbe gha miẹn, erhunmwu ẹre gha miẹn, ogiẹ ẹre gha miẹn. Emwa ne ẹ i mwẹ ọnrẹn gha wa vbe rre eke ne iran ye owa vbe rẹn. Iran gha tu ehiyoyo, iran gha tu ehiyoyo, iran gha tu ehiahia, iran gha tu ehiahia. Ẹ i mwẹ ẹghẹ ọkpa ne emwi ya si iran ọkẹn, ẹ i mwẹ ẹghẹ ọkpa ne iran ya mwẹ ọghọghọ, ẹ i mwẹ ẹghẹ ọkpa ne iran ya mwẹ ọrhiẹnrhiẹn. Ugba okotọ, ẹ na ma guan kan ẹwẹn ọghe ifuẹro. Ẹwẹn ọghe ifuẹro. Emwa eso mwẹ ọnrẹn. Emwa eso mwẹ ọnrẹn. Ọmwa na mwẹ na, ẹ ma agbọn khin. Emwa ni mwẹ ọnrẹn eso rrọọ ne ẹ mwẹ igho. Emwa ni mwẹ ọnrẹn eso rrọọ ne ọ ma fe obọ mu iso, wẹ wa hia gberra. Sokpan iran mwẹ ẹwẹn ọghe ifuẹro. Emwikemwi hia na ghi vbe agbọn na, ẹwẹn ọghe ifuẹro ọghe iran ọ sẹ ọghe ọmwa vbe. Iran ne ọ fiangbe ẹmwẹ na, ima rhiẹn o. Isẹ, emwi ne ọ khẹke wẹ, ẹ wa re emwi na dẹghe ọkpa vbene igho ye, ẹ ọkpa ọmwa gba wa khu khian vbe agbọn. Ọmwa ne ọ khu vbene igho ye, ọgbọn eso ẹfe, ọ ghi ye obọ kan sẹ a, ẹfe ọ ghi ye obọ kan sẹ a, de ọnii ọkpa vbe wa khu khian. Ẹ kpẹ egbe ke wọ ruẹ. Ẹ kpẹ egbe ke wọ ruẹ. Wa ho ne agbọn na gha re ọghe ọyẹnmwẹ nuẹn, ne u gha mwẹ ọyẹnmwẹ, ne u gha mwẹ isọkẹn, u gha agbọn na. Ẹwẹn, ẹwẹn, ẹwẹn. U khian rhie ẹre ba emwi ye adagbọn mwẹ. Vbene a ta ba ẹwẹn oghọghọ, ẹwẹn isọkẹn, ẹwẹn ọghe iyobọ, ẹwẹn ọghe itohan, ẹwẹn ọghe aho ẹmwẹ ọmwa. Ẹwẹn ni ọ khẹke ne iran gha gu uwẹ, ne iran do miẹn wẹẹ, uwa tu ehiyoyo khian. Osanobua na ghi ma tu ehiyoyo lagbọn o. Isẹ. Before we go further, let us define what prudence is. What is prudence? What is prudence? We say there are blessings in prudence. It's a virtue. But what is the virtue of prudence? It's not a popular topic. We hear of salvation. We hear of heaven. We hear of blessings in wealth and so on, in knowledge and so on. But there is a blessing of prudence. There's a virtue of prudence. What is prudence? Prudence is the perfection of reason, or the natural capacity of the soul to see reality as is. Oh, prudence sees spiritual reality. This is hard for some people to realize. Open your eyes and see that there is something in this world that you have never thought about, but it is there. Prudence is the perfection of reason. You reason. Prudence is the perfection of it. At the end of reason, you find prudence. Oh, it is the natural capacity of the soul to see reality as is. The natural capacity of your soul, your spirit, to see reality as it is. Prudence allows you to see the reality of things in this world, understand the reality of things in this world, and therefore be able to comprehend it, be able to go towards it, be able to make decisions for it, and in any circumstance. Prudence. It is a powerful virtue. People who have it, they are a blessing to this world. Blessing to themselves and blessing to the world. People who do not have it, you can bet it. Hey! Almost everything that they can handle will be mishandled, will be out of order. Osanobua o. Almost everything you give them will be wasted or spoiled. No matter how good that thing was. Whether it be government, whether it be family affairs, whether it be business affairs, whether it be anything wonderful, good, having a good future perspective, we put it in their hand. People who do not have prudence, they will waste it. In their lifetime, it will not be too long. That thing you give to them and put in their hand under their control will come to nothing. Because they lack prudence. Prudence sees spiritual reality. Prudence sees spiritual reality. There is a spiritual reality in anything we do in this world. In the presence of God and in the world that God made, there is nothing abstract. There is a spiritual end. There is a spiritual reality in everything. If it is in the governance of the world, yes. If it is family affairs, offspring, children from family, and the old people of the family, the name they bear, there is a spiritual reality to it. The physical things, the development of technology, and so on, they all spring from somewhere. And they all end somewhere. They all are attributes to the kingdom of mankind. That is why man is a kingdom of ends. Hello? Technology is where it is because of man. Geared toward the benefit of man, for the happiness of man. That is why man is a kingdom of ends. Prudence sees spiritual reality, and prudence treads softly in recognition of everything in life, whether it be day or night, whether it be rainfall or sunshine, whether it be air or breeze, whether it be heat or cold. Oh! Oh! Ma na wẹ ẹwẹn ọ ghi fuẹro. Vbe ọre ẹwẹn ọ ghi fuẹro? Vbe ọre ẹwẹn ọ ghi fuẹro? Ẹwẹn ghi fuẹro, ọre ẹwẹn ne ọ gbae. Ẹwẹn ghi fuẹro ọnii ọre ẹwẹn ne ọ gbae. Ẹwẹn ne ọ ma gba. Ẹwẹn ne kherhe, ẹwẹn ne kuen, ẹwẹn ọ ghi sama guan. Ẹwẹn na miẹn rre otọ ọ ghi mu ekpesu. Ẹo, ẹwẹn ne ọ gba ọmwẹ ke ne ọ ke dee. Ẹ ọmwa hia wọn rẹn. Ẹwaẹn ọghe ifuẹro, ọre ilẹkẹtin, ọghe ẹrhiọn ne a ya vasa uhunmwu ẹmwẹ, ne a ya vasa uhunmwu ẹmwẹ, ọghe orhiọn. Ẹwaẹn, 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 ẹtin ne ọ rre uwu ọmwa na agbọn, ne a ya dẹghe odẹ ọnii ẹwaẹn. Ẹwaẹn ọghe ifuẹro, ọre ilẹkẹtin, ilẹkẹtin ọghe ẹrhiọn, ne a ya vasa uhunmwu ẹmwẹ, uhunmwu ẹmwẹ, uhunmwu ẹmwẹ. Kene ẹmwata vbe ẹmwẹ, uhunmwu ẹmwẹ. Ekene emwi na gbe ukoko nọ ẹmwata, ye uhunmwu ẹmwẹ, ne a ya vasa ẹre, uhunmwu ẹmwẹ, ọghe orhiọn. Ọghe orhiọn, yọ ni ẹkha wẹ, ọghe ifuegbe kẹkan. Ẹwaẹn ifuẹro, ọre ilẹkẹtin ne a ya vasa uhunmwu ẹmwẹ, kene ẹmwata vbe ẹmwẹ, ọghe orhiọn, ọghe orhiọn Osa. Ẹwaẹn ọghe ifuẹro, ẹwaẹn ne ọ gbae, ẹwaẹn na rhọ vbe otọ. Ẹwaẹn ne ẹmwẹ ne ọ gia ya ru. Ẹwaẹn ne ọmwa na họn itasen fua. Ẹwaẹn ne ọ kpọe. Ẹwaẹn ne ọ gbae. Ọ vbe ilẹkẹtin. Ilẹkẹtin ne ọ rre uwu emwi, ilẹkẹtin ne wu. Ẹtin ne ọ rre uwu emwi, ọ ilẹkẹtin ne emwi ya guakpa. Ọghe orhiọn ne a ya vasa, a ya vasa uhunmwu ẹmwẹ. Ọghe orhiọn Osanobua. Ẹ i mwa hia mwẹ rẹn. Ena hia rre uwu agbọn, erriọ wa nọ. Emwa ne ọ mwẹ ọnrẹn, ọ miẹn ọban. In our human society, in our human society, prudence is number one. Let's see how prudence is practically. Ability to govern and to discipline by reason. In human society, prudence is the ability to govern and discipline people by reason. Ability to lead people, to discipline them by reason. What about the man who has prudence? As he governs people, as he leads people, the ability to discipline and to lead them is from high reason, high platform of reasoning. So sometimes you see our governors, our leaders, they do certain things. You don't see it. You don't understand why they do this. That you try to figure it out. People debate it. Wherever they go, they debate it in office and to go back to work. Well, why did the governor say this? Well, why did the senator do this? It may take some days, it may take some weeks, it may take some months for people to see how or why he did it. Then they will say, "Oh, yeah, this man is wise." Oh, yeah. Grandpa. Ah, grandpa was wise. Oh. Sometimes people, they pass away, they die before the world sees what they were thinking about. Oh! Then they say, "Ooh, ko, ko, ko. I see now." The ability to govern and discipline people with reason. They might deny people of certain things. And they might make certain things available, and you think he's wasting time and wasting something. No. Number two, prudence is the sagacity in the management of affairs. The sagacity in the management of affairs. Prudence. Prudence is the capability to manage affairs and manage it well. While people are sleeping, the man who has the virtue of prudence, he is thinking about affairs and how they can be managed. Every day is a new version, it's a new page of the management success in society. Three, prudence is good judgment. Good judgment in the use of resources. Prudence is good judgment in the use of resources. Resources, you know resources. Resources of your house, resources of wealth, resources of mineral, resources of budget, resources of money, tuition, resources of food, natural resources, resources of government, resources of family, the resources of corporations. Hey! Prudence is good judgment in the use of resources, even resources of human beings. Human resources. Huh? There are people in the country, there are people in the region, there are people in the city. If all these people were to run away, prudence was not exercised. If people are leaving and leaving, there is a lack of prudence in the management of those human resources. When we go in deficit, whether it is family, whether as a corporation, whether as a government or anything, go deficit all the time, deficit all the time, deficit. There is a lack of prudence. Oh, Osanobua. When there is never any time there is sufficiency, there is no sufficiency in anything. Nothing is good enough. Nothing can be managed. There used to be, there is no now. There's never a time you have enough. There is a lack of prudence. It can be in government. It can be in corporation. It can be in families. When you hear of riches somewhere and later on you hear of poverty in the same place, prudence was not available. Prudence was not used. Hey! In society, prudence is circumspection as to dangers or risk. Prudence is circumspection. Circumspection to dangers or risk. Prudence is ability to see danger ahead. Prudence is ability to see risk. This thing is risky. You might not need to do it. Prudence is the ability to see where there is risk and you can be overcome. Prudence understands issues. Even when there is a fight, prudence can speak to some people not to engage in this fight. Some parents have the prudence to see the future after he has left this earth, what will happen. And they sound warnings to their children. Prudence. Prudence see the risk in any human action. Hey! Vbe iwinna ẹvbo, winna ore. De nọ ghe ẹwaẹn ghi fuẹ o. Vbe iwinna ẹvbo, ẹwaẹn ghi fuẹ o, ọre owo. ẹtin vbe ẹwaẹn ne a ya sue ẹvbo, a ya sue emwa. Vbe iwinna ẹvbo, vbe iwinna ore, vbe iwinna ẹgbẹ. Ẹwaẹn ọghe ifuẹro, ọre ẹtin kevbe ẹwaẹn ne a ya sue emwa, ne a ya sue emwa khian. Emwa ne agbọn ta sue iran. Iran ghi lọghọ sẹ na su, emwa eso sue emelu khian, emwa eso sue ekita khian, emwa eso sue ẹwe vbe ọgọgọ khian. Ọghe emwa ne agbọn ghi lọghọ sẹ. Ẹwaẹn ọghe ifuẹro ne a ya sue emwa ne agbọn. Ẹwaẹn ifuẹro, ẹtin kevbe ẹwaẹn ne a ya sue emwa ne agbọn. Ne ukpogieva, ẹwaẹn ifuẹro ọre ilawẹ, ilawẹ iro ne a ya mwamwa emwi ne ọ de hẹnhẹn. Ilawẹ ọghe iro ne a ya mwamwa emwi ne ọ na de hẹnhẹn, ne ọ na de hẹnhẹn. Ẹ i re emwi hia de hẹnhẹn, ẹmwẹ gha rre, emwa eso i muẹn rria. Ẹmwẹ gha rre, ọ i di zagho yi. Ẹmwẹ gha rre, ọ i gbagba buruku. Ẹmwẹ gha rre, ọ i gba otọ gba khunmwu. Ẹmwẹ gha rre, ọ i rhia otọ rhia khunmwu. Ẹmwẹ gha rre, ọ i sankan. Ẹwaẹn ifuẹro ọre ẹtin ne a ya vasa, a ya vasa ilawẹ ne a ya mwamwa emwi ọ do de hẹnhẹn. Emwi na te wẹ ọ rhia, ẹ ghi rhia. Emwi na te wẹ ọ kulo nẹ, a do dọlọ ẹre yi. Emwi na te lighilighilighilighi, ọ do wa mwẹ ọgba o, a do miẹn ekia rrie owẹ yi vbọ. Ẹwaẹn ifuẹro, ẹre nọ, ẹtin gha re ẹgbẹ o, ẹtin gha re ẹvbo, ẹtin gha re arriọba, ẹtin gha re ẹki na do. Emwi ni ọ i de hẹnhẹn. Wẹ gha dẹghe ọmwa ne ọ wẹ nọ, owẹ sẹ evba, owẹ sẹ ye. Ẹwaẹn ilawẹ ọghe iro ne emwi ya de hẹnhẹn. Kpogie eha. Ẹwaẹn ọghe ifuẹro ọre iguẹsẹ, iguẹsẹ ne a ya tete emwi ne ọ rre obọ. Iguẹsẹ ne a ya tete emwi ne ọ rre obọ, emwi ne ọ rre obọ. Ẹmwẹ ẹghẹ ne a ya miẹn emwi ne ọ rre obọ. Ebe ne a tie na nọ ru, iwinna ne u na nọ ru, igho ne a rhie nuẹn nọ ru. Ẹgbẹ iye ne ọ rre owa wẹ khin, okhuo ne ọ rre owa khin, emwi ne a viọ nọ ne ọ ya ghọ ẹvbo, ẹre nọ wa. Igho ne ọ na rhie ba nọ ra, ne a ya dọlọ ẹvbo yi, ẹre nọ ra. De ne ọ gie ọ khin, igho ne ọ rre ẹvbo nọ ra, ne a ya dọlọ ẹvbo yi. Emwa ne ọ vbe rre vbe nọ. Ẹwaẹn ọghe ifuẹro ọre iguẹsẹ, a ya tete emwi, a tete, a ya tete emwi ne ọ rre obọ. Ma ne wan vbe igue na na miẹn ọgba, ẹzẹ ma yo. Amẹ gha rrọọ, agbọn khian do giẹgiẹ gha da amẹ, a da amẹ, ọ giẹgiẹ da amẹ o, amẹ na te da fo. A gele do da, a balọ ye akhe, a balọ ye igbawo, a balọ ye ẹgbẹdin, a balọ ye uko. A do kevbe ni ẹko a rhie ẹbiọn, a biọn rhie ladian, ne a ya kpe igbamaku, ne a ya khuẹ, ne a ya lu uwọnmwẹ, ne a ya họ ukpọn, a ẹko a biọn biọn biọn, wa do miẹn wẹ, amẹ ni vbene u ya da ẹre ni, ọ do tọ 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 tọ, ọ do tọ uhunmwu uhunmwu, ẹdẹ wia. Ẹvbo ni ne emwi na sunu ni, a wa miẹn evba bẹn ni rrọọ, ẹvbo na wa iran vbe ya da amẹ, da amẹ, da amẹ, da amẹ, vbene emwi vbe ta bẹn vbe da ye ọkpọn uwa wa. Ẹdẹ esi ikpẹdẹ eva, iran wa, amẹ ne iran wa lu ẹre fo nẹ. Iran rhie uko iran ladian. O rhie ẹzẹ o! O rhie ẹzẹ o! Wẹ, amẹ ma si rrọọ nẹ dia. Vbene a na miẹn o rhie ẹzẹ, yẹn ọkpa vbe hiẹ ọ khian rhie ẹzẹ. Yẹn ọkpa vbe rhie hiẹ ọ khian rhie ẹzẹ. Emiọnmwẹ ni a gba rhie ẹzẹ. Rhunmwuda vbo, amẹ ne ọ rrọọ na, ne ọ da ye khan, da ye, ne ọ da ye emwi ya fẹ, ọ lu ẹre fo nẹ. Fuu! Oko! Avbe erha nẹdẹ na wẹẹ, okhuo ne te ta amẹ, ẹ vbe te to fi ugbọn. Okhuo ne te to fi ugbọn, ẹ vbe te te igho. ọ khare ighẹ Ẹdo ne ọ rhie ogia mẹ. Okhuo ne ẹ te ta mẹ, ẹ i vbe te to fi ugbẹn. Okhuo ne ẹ te to fi ugbẹn, ẹ i vbe te te igho. Ẹwẹn ọ ghi fuẹ o. Ọre oko iguẹsẹ ne a ya tete emwi ne ọ rre obọ. A miẹn ẹghẹ ne a miẹn emwi ne ọ rre obọ, igho rre obọ gbẹn so, ẹtin rre obọ gbẹn so, ẹwẹn rre obọ gbẹn so. Ẹwẹn ne a ya tete ne ọ sa lo sẹ ẹghẹ na khare, ọnii ọre ẹwẹn ọ ghi fuẹ o. Eo. Ọnii ya tete igho ne baba sẹ rae, ọnii ya tete igho ne iye sẹ rae, ọnii ya tete igho ne izede evbare, evbare ne a sẹ rae ye otọ. Ẹmwata, ẹwẹn ọ ghi fuẹ o. Okiekie. Ẹwẹn ọ ghi fuẹ o. Ọre okina, ọre okina ne a ya rhuan ne ikhuaegbe. Okina ne a ya rhuan ne ikhuaegbe. Ẹwẹn ọ ghi fuẹ o. A ya ru emwi zighi zighi zighi. Ọ gha mwẹ a ya rhuan, a ya rhuan egbe. Ne a ghẹ kuan egbe. Vbe isi iwinna o, vbe owa o, vbe odẹ o, eke na rhia la ye, okina ọrọre ọbo. Ọmwa ne ẹwẹn ọ ghi fuẹ o, ọ mwẹ okina ya rhuan egbe. Ne a na miẹn ikuan egbe. Ọmwa ne ẹwẹn ọ ghi fuẹ o, ọ wa khian zighi zighi, baba na miẹn ikuan egbe nẹ. Ovbi emwi kherhe na wẹ ne ọ ru, ọ miẹn ikuan egbe vbọ. Emwi ne kherhe na gbe ya lagbe ra nẹ, emwi rhọkpa ma na sẹ ọyọ, ọ miẹn emwi ne ọ suẹn wẹ vbọ, ọ miẹn emwi ne ọ si ẹe ne iran bọnbọ vbọ, ọ miẹn emwi ne ọ si ẹe ne owẹ na i kha ẹre vbọ. Ẹ ba na gbe ya lagbe ẹre nọ. Ẹwẹn ọ ghi fuẹ o, vbene a ya khian vbe ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹmwẹ okina. Ikuan egbe ẹdẹghẹ ẹre. Rhunmwuda ẹghẹ ẹre, ẹmwẹ ọ ghi fuẹ o, ọ wa gba otọ gba ukhunmwu na lo gba ukhunmwu na hia fẹ, vbe emwi hia fẹfẹfẹ, vbene okhuo ya gba ọghe ọmọ, vbene erha ya gba ọghe amwẹ, gba ọghe emọ, ẹwẹn ọghe ifuẹ o. Eso a na duẹki, iran ye obọ mu eso vbe ore ọkpa ni. Emwa eso a na vbe duẹki, ẹ gba ẹre, ẹmwẹ ke ne ọ la ẹe, ẹmwẹ ke ne ọ la ẹe, ẹ sẹtin na tọ ẹre, ọ zagha. Ẹwẹn ọ ghi fuẹ o, ẹguẹ. Wa miẹn vbene emwi hia wa ye nian, ọ da họ o. Vbene emwi hia wa ye nian, ivbi ẹvbo vbe ya fẹ, iran wa ke otọ la rrie owẹn rre, ke otọ la owẹn owiẹ rre, iran wa do bila Ẹdo. Iran wa do bila Ẹdo. Ma wẹ iwinna i rre ẹvbo, iran wa ke edian rre, ke edian rre, iran wa bila Ẹdo ni, iran hia wa miẹn iwinna. Vbe iran na miẹn iwinna ne iran winna, ẹhẹn. Iwinna ne iran winna ni, kherhe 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 ẹ i hia khin. Ọ ma vba, ọ ma ne ivbi ẹvbo, ma ne ivbi Ẹdo, ne ọ yan ọre. Emwi ne iran ya duẹki ne iran do ni, emwi ne iran ya winna iwinna ne iran winna ni, ọ ghi iran ma vba ne ima mwẹ, ma ne ivbi Ẹdo mwẹ. Sokpan ẹwẹn ọ ghi fuẹ o, iran ya lu ẹre ya duẹki ni, iran ya lu ẹre ya winna iwinna ni, ọ i tọntọn rre, tọntọn rre, tọntọn rre, tọntọn rre, tọntọn rre. Ẹ i kpẹ, ọ do vẹ wa, agbọn hia i dẹghe ẹre. Prudence is a virtue of the heart. It's a virtue of the heart. Prudence is not so much of what you learn at school. You might learn economics, the law of demand and supply. Yeah, you might be good in it. If you don't have prudence, if you don't have prudence, the best resources, the greatest resources can be put in your hand. They will dwindle them. In a minute, you will dwindle them. A question of days. You might be an economist. You need prudence to be able to practice, because prudence is in the heart. There are sons and daughters of rich people who don't see anything in the riches of their parents. As far as they are concerned, it's like seeing nothing. Because they do not have prudence in the heart. Prayer is a prerequisite of Christian prudence. Prayer. For Christians, prayer is important to keep prudence, to develop prudence, and to use prudence. Because prayer will guide you as you employ and utilize the quality of properties of prudence in your life. Prudence is by practice as a means to an end. It is not an end in itself. Prudence is a practice. It's by practice. It's by everyday use. A means to lead you to achieve something, to get to the end. Prudence is not an end in itself. But it's a good way to live by it. It's a practice. It's something you can take with you and practice it. Watch this. They can be the son of a family, and then they can be a servant in that family. And these two children may be the same age. And they can be given the same amount of money to buy their books or to start a business. Sometimes you'll be surprised that the son of the family, the bona fide son of the family, will fail in the use of what he was given. Whereas the servant will use wisdom and energy and prudence to take care of that little that he was given. And you'll be surprised to see that thing multiplying and becoming great in his hands. Oh! Prayer is necessary for us to develop prudence. And prudence is a practice. It's not an end. It's not something you can say, "Oh, I wasn't given." No, you can be given and you got to develop it. Ẹwẹn ọghe ifuẹro. Ẹwẹn ọghe ifuẹro, ekhọe ọ ye. Ẹwẹn ọghe ifuẹro, ekhọe nọ o. Ẹgbẹe na kha wẹ, a ma rhie nuẹn, ọmwa ya fẹ, ọ sẹtin gualọ, ọ sẹtin miẹn. Ekhọe nọ. Erhunmwu ọre okaro vbe egbe ẹwẹn ọghe ifuẹro. Ẹwẹn ọghe ifuẹro, erhunmwu okaro vbọ. Erhunmwu ya da yi. Erhunmwu ya, a ya gualọ vbene a ya yin ẹre, vbene a ya lu ẹre. Erhunmwu ẹre ọ sẹ na gba kọkan vbọ. Ẹwẹn ọghe ifuẹro, emwi ne Osanobua ya ya agbọn nọ, ne ọ ya wu mwẹ, ne ọ ya wu uwẹ. Erhunmwu a ya dọlọ yi ne ọ tọntọn rre. Erhunmwu ọ ya lu ẹre ne ọ na lu ẹre ye odẹ ne ọ maa. Emwa eso gha mwẹ ẹwẹn ọghe ifuẹro, iran ya muẹn rhia. Rhunmwuda iran sẹtin mu egbe rrie otọ, ne iran dẹghẹ wẹ emwi ne a yan agbọn ne Osanobua rhie ne iran ọna. Ukpogieha. Ẹwẹn ọghe ifuẹro, te aro ọre ne ọ gu ọmwa obọ ro. Ẹwẹn ọghe ifuẹro, te aro ọre ne ọ gu ọmwa obọ ro. Ẹwẹn ọghe ifuẹro, ẹ i igho na ka mu nuẹn, ẹ o. Igho na ka mu nuẹn, ẹwẹn ọghe ifuẹro, ẹ uwẹ a ya, uwẹ a ru ọre, vbene ọ gha lu ẹre hẹ, ne a miẹn ọ gele ma nuẹn. U na mwẹ ẹwẹn ifuẹro, u lu igho ni kua. Ẹ i kpa iyobọ gbobọ. Ne do tie ẹmwẹ ne ọ do ẹki mu okpan fua. Ẹwẹn ọghe ifuẹro ẹgbẹ ọmwa ni. A na miẹn wẹ, a miẹn ọmọ na biẹ vbe ẹgbẹ, a vbe miẹn ọguọmwadia. Iran eva ni iran rhie ọkpa ne iran ya debe ọghe sukuu, ne iran ya sẹ uwu sukuu. U do miẹn wẹ ọghe ọguọmwadia, ọ do ma sẹ ọghe ọmọ na biẹ vbe ẹgbẹ. Rhunmwuda vbo, ọmọ na biẹ vbe ẹgbẹ ni, ẹ mwẹ ẹwẹn ifuẹro. Ọ lu emwi fra, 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 fra. Ọ viọ ibata ku ada. Ebe ne ọ viọ a rrie sukuu, ẹgba vbe ọ sẹ owa. Ẹvbo sukuu na mu nẹ, ọ gbe wa, ọ mu sẹ yan ghan. Ọ na rhie ne ọguọmwadia, ọ tete, ọ dẹlọ yi. Ọ kpa ẹvbo ivbọ. Okiekie a rre, wa ghe ọguọmwadia ne ọ do rẹn ebe sẹ ọmọ na biẹ vbe ẹgbẹ. Vbọzẹ, ẹwẹn ọghe ifuẹro ne ọguọmwadia lo. A rhie okhuo eva ye owa, a ma deba ọkpa gbe nọ kẹre. Ẹmwẹ ifuẹ, wa ghi khian ya rẹn okhuo ne ọ khuẹ ẹmwata. In marriage, a husband or a wife may have, we're coming to this because that's what the Bible says in our Bible reading today. Proverbs 19:14. House and riches are the inheritance of fathers, but the prudent wife is from the Lord. So let's look at it in marriage. People look for a wife to marry, people look for a husband to marry. In marriage, people may have the same kind of inheritance. A husband or a wife may have educational intelligence, number one, and practical intelligence, number two, and social intelligence, number three. Modern marriages are endowed. Modern marriages, the man and the wife, they are endowed with this kind of three virtues, I mean, three blessings. Educational intelligence. You have a wife or a husband, he has educational intelligence. He has a college degree, or he has a professional certificate. He's able to do this and do that because he went to school for it. He learned it. So she may be an akada. She may be a professional, a teacher, a nurse, a police officer, and have intelligence. But prudence is going to prove the kind of person that you are. It's only prudence that will make the person successful in that marriage. Watch it. Watch it. Educational intelligence is a tool that can be used or misused. Some people who have educational intelligence, they apply it to their life. They know what to do and how to do it and when to do it. And it's a benefit to the family, to the husband, to the wife, to everybody. And people look at them and say, "No wonder this man or this woman has educational intelligence." There are many people today who have educational intelligence that have amounted to nothing. In fact, they are larger in number. The percentage of educational intelligence that are being wasted in every country is alarming. It's alarming. That kind of intelligence are not being used for the betterment of mankind, not of families, not of marriage. They have practical intelligence. Practical intelligence is that they have been equipped with knowledge, with skill to do certain things and how to do it. And they are good at it, though. But instead of using it, if they had the wisdom to use it for the betterment of the family, of the marriage, they use it as an edge to get out of trend, to be arrogant, and to use it to poison the relationship in the family. Practical intelligence is not what will benefit the family, it is what will benefit them only. And to not be soon, not be too long before it dries out. And social intelligence. In social intelligence, if they have virtue, they will use it to relate to people properly, to father-in-law properly, to mother-in-law properly, to brothers and sisters-in-law properly, and to make herself and her husband lovable and approachable and amicable. And people will troop near them and support them. They will know how to smile. They will know how to welcome. They will know how to provide. They will know how to share. But without prudence, may have social intelligence, it will only make people run away from you. And you become an enemy of everybody around. And people spit when they hear your name. No power, no discernment, no ability to relate to people and to share with people. But only if you have all this educational intelligence, practical intelligence, social intelligence in a marriage, in a family, even if you have all of them, only prudence can make this wife or this husband a blessing. It's only prudence that make marriages work. And those who don't have prudence, they doesn't make their marriage work. It does not. Their marriage doesn't work. Even if you give them all the gifts that are in this world on their wedding day, money, cars, houses, whatever, it will not be too long before they squander them. They squander them. And people don't want to have anything to do with them. They come crying. Say, "Oh, that is what father-in-law said. That is what mother-in-law said. That's what brother-in-law, oh, that is how people came and said, oh, that people talk around them. Oh, there are too many enemies. Oh, there are too much competition." Oh, before 7, 8 years, all of those gifts and the endowments of the marriage, they have come to nothing because of lack of prudence. Give them the best husband, they make that man the worst husband in this world. Give them the best wife, they make that wife the worst woman in this world. It will be ingratitude to have been married to such a man. It will be ingratitude to have been married to such a woman because of lack of prudence. If your marriage is failing, you better sit down and think about prudence. Do you have prudence? Do you have the capability to live with other people, to rule, to manage your affairs? Everywhere we go in our country, in our city, in our state, you hear people saying, "There is no work, there is no work, there is no work." You need to stop saying that. Everybody, we need to stop saying that. The investment of God upon this earth on a daily basis, they're incredible on a daily basis. Incredible. More than enough sunshine we need to grow crops. More than enough water we need to grow crops. And we come down and say there is no work. When we say there is no work, other people come there and they work and they succeed and they prosper. We lack prudence, the ability to manage affairs. Whether it be government or corporation or families, it's all the same thing. Vbe ọmwa mwẹ, vbe ọmwa mwẹ, ọdọ, amwẹ, I sẹtin gha mwẹ emwi eha ne a ta na, vbe ọmwa mwẹ, ọdọ ne ọ rrọọ, amwẹ, I sẹtin gha mwẹ. Ẹwaẹn ọghe ebe, ẹwaẹn ọghe iwinna, ẹwaẹn ọghe ore. Iwinna na gu la mwẹ na, ebe ne ọ wan ta ban o. Ọ wo owa kevbe igho, erha ya wu ọmọ. Sokpan okhuo esi, okhuo ne ọ mwẹ ifuẹro, obọ Osa ẹre ọ kere. Nene ọ rhie ma wẹ nian wẹẹ, orọnmwẹ, ọ ye okpia nọ, ọ ye okhuo nọ. Emwi esi ne a yan agbọn wa gban nian. Ẹwaẹn ebe ọre evba, ẹwaẹn iwinna ọre evba, ẹwaẹn ore ọre evba. Sokpan emwa ne mwẹ ẹwaẹn ọghe ifuẹro, ẹwaẹn ebe ẹ i gie lo. Ẹwaẹn ebe ẹwaẹn agbọn. Ẹwaẹn ebe ne irẹn mwẹ ni, ẹ i ya dọlọ emwi yi, ẹ i ya mu egbe rrie otọ, ẹ i ya nọ ọta ne ọ ya rẹn emwi sẹ ba ne ọ mwẹ, ẹ i ya gualọ iyobọ ne ọ lo, ẹ i ya gu ọmwa gha ẹe. Ẹwaẹn ebe ni ọ wa muẹn rhia, rhunmwuda uyinmwẹ ne ọ guẹ. Wa gha ye university rre, ọ wẹ irẹn akada irẹn khin, vbe irẹn ye sukuru ba, irẹn do iwu ọmwa rhọkpa o, irẹn mwẹ ọmwa rhọkpa osa o. Yi. Ọmọ na wẹ na biẹ, ọ khian ọlọghọmwa nẹ, wẹ ọmọ ne irẹn biẹ. Igho na mwẹ, ọ khian ọlọghọmwa nẹ, wẹ ẹrọ, ọ ma sẹ irẹn gha. Vberriọ, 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 ọ ye obọ gbe obọ. Ọ vbe obọ okpia erriọ vbe ye. Ẹwaẹn ọghe iwinna, okpia sẹtin rẹn ọnrẹn, sokpan iwinna ni ẹmwẹ uhunmwu. Iwinna ẹmwata ne ọ miẹn ọmọ fua. A kevbe akpa gualọ iwinna ọvbehe, iwinna ọvbehe a vbe sẹ obọ, ọ gbe ye ogbẹrre, ẹ vbe sẹ ukpokpa, ọ vbe mu fua. Ọ kevbe akpa gualọ ọvbehe, ọ wẹ igho rrọọ, eni iran ni obọ ghe odieke, eni iran fiaka o, eni iran irẹn emwi, oyin owẹ ne ọ ta, ọ tale ya, ọ tale rre, vbene irẹn ẹ ghi mwẹ ẹwaẹn ghi fuẹ o. A miẹn iwinna ne ọ mu nẹ ne ọ ma, a miẹn ẹki ne a mu nẹ ne ọ hun. Ekene igho ye ne ọ rrọọ, ọ lu ẹe. Ekene igho ye ne ọ rrọọ, ọ dua ẹe kua. Ẹwẹn ghi fo, ne a do ẹki ẹguẹ, ne a gu ẹguẹ arriọba ẹguẹ. De government ne ọ rhie vbe ye ọ duẹ wa. Ọ viọ ne wa ni a gha re. Ọ viọ ne wa dan ni a gha re. Ne ọ ya wẹ ẹbọ, ya wẹ ẹbọ. Ghe, ghe. Osanobua dẹghe emwi hia. Ne ukpogieha, ọ gha tie amwẹ ẹwaẹn ọghorere, ẹwaẹn ọghorere, ọ wa ya agbọn, ọmwa ne ọ mwẹ ẹni na ifo, ẹwaẹn ọghorere, ọ ya dọlọ owa yi, ọ ya dọlọ ọdafẹn yi, de okhuo na, okpia na, ọ ya dọlọ okhan yi, ọ ya gu erha ọdọ duẹki, ọ ya ma ne iye ọdọ, ọ ya ma ne etiẹn ọdọ, ọ ya ma ne ẹgbẹe o, agbọn hia gha ru ẹmwẹ ọnrẹn, ke irẹn ke emọ ne ọ biẹ, iran ghi ma ne ẹgbẹe. Ẹmwẹ ọ ghi fuẹ o. Igho kherhe na rhie na ya le evbare, ọ sẹ ya le evbare biẹkẹ. A gualọ na lu ẹdẹ ọvbehe, ọ re miẹn rhie ladian, wẹ I na miẹn na ẹhẹn, ọnii ọre ẹwẹn ọ ghi fuẹ o. Ọ ya lu uwọnmwẹ kẹ. Okhuo ne ẹ mwẹ ọnrẹn, wa rhie igho ne ẹ sẹ ya lu uwọnmwẹ ni, a ma wẹ ne ọ dekẹ rre. A vbe nọ ẹdẹ ọvbehe, a miẹn obọ ẹre. Eyoyoyo ọ tu. Ọbansẹ, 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 ọbansẹ ọ tu. Ne ọ mwẹ ẹwaẹn ghi fuẹ o, okpia ne okhuo nọ. Ẹghẹ kẹghẹ ne a ya miẹn ọ rhọn obọ. Ọ rẹn vbene a dọlọ iye ọdọ yi hẹ, a i rhọ ọdọ yi hẹ, ọtiẹn ọdọ yi hẹ. Ọ gbe ọbo khian ne emwa hia, emwa hia vbe hu ẹmwẹ ọnrẹn, a ho na ye owa ẹre. Ẹ mu ọmwa o, ẹ gbe okan, ẹ te ihẹn. Ẹwaẹn ghi fuẹ o. Ọ gha rẹn Osanobua na mwẹ ẹwaẹn fuẹ o. Emwi eha na, ọ gha rẹn, ọ ghi gba nẹ, orọnmwẹ ọ do ye wọrhọ, orọnmwẹ do ye tiẹntiẹntiẹn. A vbe a ho na gele ọmwa ọdọ, a ho na gele rhie okhuo, rhunmwuda vbene iran ya yin. Ẹwaẹn ghi fuẹ o. Emwa na rhie ibiẹka, emwa sẹ rrọọ ne iyobọ, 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 iyobọ gbobọ a die ẹvbo ima. Eso iyobọ hin egbe gha die ẹvbo ima. Iran ke iran ke ọvbokhan, iran gha zẹ kuẹn, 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 kuẹn. Ẹwaẹn ghi fuẹ o, ẹdẹgbẹdẹgbe, ẹwaẹn ghi fuẹ o. Iran zẹ si ẹkoko, si ẹkoko, umuvẹ ghi nọ o, evbare ghi nọ o, ẹhiẹn ghi nọ o, iran gha zẹ ya si ẹkoko, si ẹkoko, si ẹkoko, ekpẹ, iran do gha ẹgbẹ, iran do gha mwẹ emọ, iran ghi tẹlẹbu, tẹlẹbu, tẹlẹbu. Ke iran ke ọdafẹn iran, agbọn i ma iran. Odo ekpisian ye ne iran rre o. Ma ne iran do vba, ma ghe, ma ya ghi dẹghe iran. Ẹdo, Ẹdo, wa ku ihiẹn mwẹ na ta na. Ẹwaẹn ghi fuẹ o. Ẹ i emwa ni bun mwẹ, ẹ i ivbi Ẹdo ne ọ bun mwẹ. Ne a na wa gbọn lọghọ, agbọn lọghọ, agbọn lọghọ, agbọn lọghọ. Iwinna rre ẹvbo, iwinna rre ẹvbo, iwinna rre ẹvbo, iwinna rre ẹvbo. Iya, iya. Agbẹgbe na ọdọ, iran ma, iran ma, ekẹ iran ma, ekẹ iran ma, wẹ gbe, iya. A ye okpia ne ọ ma sẹ agbọn na nuẹn, erriọ a ye vbe kha ghi iran mu. Egbe na rhie okhuo, iran ma, iran ma, azẹn, okpokpo iran gbe, okpokpo iran gbe, iran, emwi iran nọ, iya. Erriọ okhuo na rhie nuẹn, okhuo ne ọ ma sẹ nọ. Ẹwaẹn ọ ghi fuẹ o, ẹguẹ. Bible ọ tae, owa kevbe igho, ọnii ọre na re vbe okhuo, obọ erha ọmwa, obọ iye ọmwa, owa kevbe igho. Sokpan okhuo ne ọ mwẹ ẹwaẹn ghi fuẹ o, obọ Osanobua kere. Ọdọ ne ọ mwẹ ẹwaẹn ghi fuẹ o, obọ Osanobua kere. Osanobua mu agbọn na ye obọ nẹ, ọ na mu ọdọ ne ọ ma nuẹn, ọ na mu okhuo ne ọ ma nuẹn. Ne uwa ya ma sẹ ọmwa ya fẹ, ẹwaẹn ghi fuẹ o, ẹ i wẹ gualọ, ọ khẹke ne uwa mwẹ, ne uwa mwẹ ne mieke na ma nọ, ọkpọghọ zọghọ. Ne uwa mwẹ ne mieke na fuẹ egbe, na keghi ke vbọ, na biẹ biẹ vbọ. A miẹn ọmwa ne Osanobua ma mu na. A wẹ te ẹgbẹ ne u na rhie okhuo te, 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 te ma ye ye, wẹ gha ma. Wẹ gha ma, wa rẹn vbene ọ ya gba owian hẹ, ọ ya ma ne vbene bota ẹmọ, wa ma ne iran. Wa dọlọ iran yi. Ne uwẹ gha fiangbe, uyinmwẹ wẹ ọ gha winhin, a gha tie gie ẹre wẹ, ne uwẹ rre ya ke ta ẹmwẹ na. Erha ọdọ iran kpọnmwẹ Osanobua ghẹ u do rọnmwẹ ovbi iran. Iya mwẹ iran kpọnmwẹ Osanobua wẹ u do rhie ovbi iran. Ẹwẹn ghi fuẹ ro, nọ, ẹwẹn ghi fuẹ ro, ẹwẹn ghi fuẹ ro, ẹwẹn ghi fuẹ ro. Ọnọ sẹ ne ẹki na gie emwa so do. Ọnọ sẹ ne ẹki na gie emwa so do sẹ ẹmwẹ so. Wa gha mwẹ ẹwaẹn, Ẹdo gha mwẹ ẹwaẹn, Ẹdo gha mwẹ ẹwaẹn, Ẹdo gha mwẹ iru ẹmwẹ, Ẹdo gha mwẹ iru ẹmwẹ, Ẹdo gha mwẹ irẹn emwi, Ẹdo gha mwẹ irẹn emwi, Ẹdo wa gha mwẹ ẹwaẹn, wa gha mwẹ ẹwaẹn, wa fuẹ ro, wa fuẹ ro, wa fuẹ ro, wa fuẹ ro, Ẹdo wa fuẹ ro, Ẹdo wa vbe fuẹ ro, wa gha mwẹ ẹwaẹn ghi fuẹ ro, vbe emwi ya fẹfẹfẹ. Osanobua ne ọ fiangbe ima hia fẹ vbe eni Jesu Kristi, isẹ, ne iran Osanobua wẹ ẹse, ẹmwẹ wẹ a tie ẹre nọ, wa rhan otọ ẹre na, gie emwi ne ọ dia vbe ẹdagbọn wan, ya fiangbe ima owa kevbe odẹ, ẹdagbọn ima hia ne ọ vbe vuọn ọkpọghọ zọghọ. Ne a gha kpọnmwẹ wẹ khian, ne a gha rhọ wẹ khian, ne ima gha mwẹ ọghọghọ. Ẹ gi ima ghi kia obọ rre, ẹ gi ima ghi ghe ne ẹki ya do, la ne ima gha mwẹ ẹwaẹn ghi fuẹ ro, ifuẹ ro gha mẹ, ifuẹ ro ghe ẹvbi ofiugbọn, ifuẹ ro ghe igho, Osanobua ne oghodua. Ifuẹ ro ghe uyinmwẹ ne ọ ma, ifuẹ ro ghe ogiẹ ne ọ ma, ifuẹ ro ghe otuẹ ne ọ ma, ifuẹ ro ghe imuegbe ne otọ ne ọ ma, ifuẹ ro ghe afiangbe ne ọ ma, ifuẹ ro ghe iwobọ ne ọ ma, ifuẹ ro, ifuẹ ro, ifuẹ ro, ifuẹ ro, ifuẹ ro, ẹwaẹn ghi fuẹ ro, Osanobua ne u da zẹ, ya ye wẹ do, ya wu ima nẹ do, ya wu ima nẹ do, ya wu ima nẹ do, ọ re governor ma khin o, ọ re commissioner ma khin o, ọ re secretary ma khin o, ọ re ọmamwaemwi ma khin o, ọ re olakpa ma khin o, ọ re ọduẹki ma khin o, ọ re ọkagbẹ ma khin o, gie ima gha mwẹ ẹwaẹn fo vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, isẹ. Iyọ Osanobua. A tọghẹ ẹdẹ na na, ọ khin ya khuẹ. Ọ wẹ baba do, ọ wẹ iye do. Wa hia fẹ ne ọ rre ẹre na, a rhie rre owa, wa gha ma, wa fiangbe Osanobua, wa gha miẹn. Afiangbe ne ọ rre ẹwaẹn fo, ọ wa. Avbe etima ne a gba rre, wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Enọma Gift, ọbokhian. Mabel Osaga, ọbokhian. Kes Fitness, ọbokhian o. Kes Fitness, ma miẹn dẹ, ọbe wa ru, ọbokhian. Imẹtin yan Irabọ, ovbi ogie san, ovbi ẹkpẹn ne owa. Ruth Bello, Koyọ, ọbota. Jazzy Jazz, ọbokhian tẹmwẹ. Cynthia Osaro, ọ wa ka rrie, Osanobua guẹ rrọọ. Kingsley Osagie, Iyọ Osanobua, ẹdagbọn ọ gha ma o. Afiangbe ọghe uwa. Ẹwaẹn gha gbọn na, iwẹ gha gbọn na, ọ wa, ẹfo gha gbọn na, ọ wa, ọ wa. Ẹdẹ ne uwa do gha mu na, ya te ẹmwẹ na, na ya fiangbe do, na ya fiangbe vbe uwa, ne uwa na do deba mwa ya ruẹ, Osanobua ne ọ ye uwa rre vbe asọn kevbe avan. Osanobua ne ọ ye uwa rre vbe asọn kevbe avan. Osanobua ne ọ ya miẹn wẹ, emwi ne uwa do deba mwẹ iran ru ọghẹ do, ọ ma ne uwa, ọ ma ne uwa sẹ ọghọ ọmwa, ọ vbe ya fẹ emwa ni ma rre. Ọ vbe gia ta wẹ emwi ne uwa do deba mwẹ, evbare ne u do deba mwẹ gha, ẹwaẹn ne u do deba mwẹ gha na do, Osanobua ya fiangbe uẹ. Vbe eni Jesu Kristi, vbe eni Jesu Kristi, vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ, isẹ, ọ vbe khin ya khuẹ. Ya khuẹ, wa rrie na do tọghẹ do. Ọghe unu ne ima zẹ ne Osanobua rhie ne ima. Wa rhie owa, wa rẹn sẹ owa na rre o, wa la wa ye gha rre vberriọ. Wa ye gha rre vberriọ. Ẹdẹ Wednesday, ẹdẹ Friday, ẹ i nọ. Ẹghẹ hia sẹtin tutu ọmwa, wa ha de vberriọ. Osanobua fiangbe ima hia fẹ, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn hia do, wa wẹ ẹgbẹ hia do. Bye bye.